Lain hutang duit hungkul, hutang duit masa panjang hidup bisa kena dibayar. Hutang yang terbesar adalah begitu kita akhir balik, hutang yang terbesar kita adalah bagaimana kita itu wajib mengenal Allah. Begitu kita lahir ke dunia, begitu kita akhir balik, awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Kewajiban yang pertama, hutang terbesar kalian ketika lahir ke dunia, ma'rifat kepada Allah. Ma'rifat hutang terbesar, mau bisa kebayar, lamun naon teu dibere modal, kusaha tah kumaha sahabat, itu ma'rifat yang pertama. Kakara we didinya mah awwaluddini ma'rifat hiji tah. Oh, itu Pak Ustaz. Cumun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, cangkudang KB. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwwata illa billah wa ba'du. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. Allahumma faqihni fid dini wa alimni hikmata wa ta'wila. Allahumma ij'alni fasahatan lisani wa balaghatan fil kalam. Allahumma dzakirna bidzikri minhu ma nasina wa 'allimna bidzikri minhu ma jahilna. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. وقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا وقال تعالى أيضا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. الآية صدق الله العظيم والله أعلم بحقيقة المراد. Ashabal fadilah wa ahli silsilah Thalibah Khadiriyah wa Naqsabandiyah Mu'ahad Suriyalaya, pamirsa guru agung, Abah Sepuh, Abah Anom, khusus zahiran wa batinan, Abah Aus, nafa'na wa iyyahu bi ilmihim wa bi karamatihim, nas'aluka al-ijabah bi barakati ummil Qur'an. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Yang Allah muliakan para wakil talqin, khusus pemirsa Abah Jagat, semoga beliau senantiasa ada di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, amin. Para ikhwanku yang terkasih, mudah-mudahan berpusat pasien. Sebetulnya Ramadan 1 ini bagi kita tidak aneh. Kenapa? Karena berkat karomah guru agung semua bulan ternyata diramadankan. Jadi podo ae sebetulnya. Paling yang beda dua. Satu pola makan, dua pola tidur. Hunkul beda teh gerurang gitu. Pola makan ada istilah yang disebut dengan iftar sama sahur. Padahal sahur itu funten catat dulu. Teu aya pakuan pakaitna dengan perintah makan, enggak ada. Swear. Perintahnya sahur. Sahur itu apa? Bangun sepertiga malam lebih pakai itu dahar kok ngalepok. Mantakan barang tuana daharna sunnah. Hanya dengan seteguk air boleh saja lamun kuat mah.
ngantor aja ke Indonesia istilah sahur dikacaukan, dikantekkan jeung istilah makan. Jadi makan sahur na leungit torojo eta cilaka. Saur syekh oge cukup makan teu ngalepok pan urang teh hari leuh bokeun udah kecepna oge hiji teh beda teh eta. Padahal perintahnya sahur teu ada tenang kuat mah gitu. Oh ya mah lain sahur torojo teh kana kejo teu kahati pemain geus teu nyunah deui wae. Nu kedua, ada pola makan ketika berbuka puasa, ada yang disebut dengan istilah iftar. Iftar teh tajil gini kan. Itu ada hadisnya, ada. Lis-shaimi farhatani, farhatun indal iftar wa farhatun indal liqa'i rabbih. Ini nu dijeroan. Farhatun indal iftar, kebahagiaan orang yang berbuka puasa itu pertama iftar. Makanya mohon maaf, guru agung mah punya ekspresi unik ketika dur maghrib, ketika ada ayo ulama lain memang ada terus ditumbuhkan ini kolok candi es dodo bawa bala mau lencong kabe sekolah bala wani malepok si aing wani matang begitu dur bedoge punten nu buka itu teuing kalaparan teuing kasurupan hese bedakeun padahal ada yang lebih agung apa wa farhatun inda liqa'i rabbih. Ini yang harus diperdalam kan ukuran di korehan daripada saya jamaah rahimakumullah. Yang satu lagi ada perbedaannya yaitu pola tidur. Pada Ramadan satu ini mohon maaf kok nguap lebih sering. Ai tidur amat geus buku teu nguap oge langsung. Kenapa? Karena secara farmakologis itu otak kita kekurangan oksigen. Kalau kekurangan oksigen why dalam umah why kita dikit geus beak suara hiji kan. Karena lagi terus akhirnya pelor di mana nempel kena yang nempel ini mah kelikir tapi kena pahili dikir kopi aja alah dikira dikir kopi dikir kopi mah sarani mah ya sarani pajarkeun kuku pemuntir sing horeng balai barijil pajarkeun tungkul teh dikir sing goreng gelai barijil tungkul kecelak di telak-telak ada dua sing goreng anu kecelak ada dua kak kahiji anu nyurucur nanti gampang lain tamat tina panon pasti kesering bener anu hiji dari mana lain nyurucur nanti lila kecelak dikir namanya kopi lain gak lain dikir kopi enggak soran gimana yang soran leker amin ya rabbal dume aya hadisna padahal hadis palsu cenah cekali hadis cenah cekali hadis wae teh ahli hadis jamaah rahimakumullah. Pada khidmah ilmiah yang 2 bulan yang lalu pada saat meletus balon hijau kita sudah diberitahu bahwa untuk kita setarnya itu adalah dari makrifat syariat tarekat hakikat opat awas ulah aya nu kalimat syariat tarekat hakikat makrifat maksiat awas ya mau katakan ini mah mun aya katakan tuh ka Syekh Junaidi aja hari wah katakan cukup opat Syekh Zainal Arifin opat nu 5 ijazah kasaha Syekh Junaidi al Johari dijamin mau kuat berapa kok? Jadi makrifat yang pertama di situ adalah makrifat sebagai makom, bukan makrifat sebagai hal. Kalau
ma'rifat sebagai makom, wayahna kita harus definisi ulang ma'rifat sebagai makom. Ma'rifat sebagai makom sebagai syarat pancatan yang kalau kita tidak menginjak tanjakan itu, yang lain tidak akan dapat. Itu ma'rifat sebagai makom. Makanya sebagai syarat memakai sirit. Tadi ada program spiritual, penal langit. Jadi program spiritual apa lain? Awas, ma'rifat sebagai makom itu adalah sebagai syarat. Apakah itu? Definisi ulang. Ma'rifat sebagai makom adalah kemampuan untuk memiliki kepekaan rasa, merasakan bahwa Allah itu lebih dekat dari segalanya, bahkan Allah lebih dekat daripada ulat yang ada di lehermu. Kalau itu tidak dirasakan, berarti ma'rifat sebagai tahap awal funten, awas, funten harus disehat ulang. Nah, itu bisa juga segitu. Halo, dina akuarium ya naon? Ayalah. Tinggali kalau gua tahu, hirup pagiling bisik jeung cai, hirup ku cai jeung cai, berang jeung cai, penting jeung cai, tapi manehna nanya ke mana ari cai? Pan galau. Saha teh? Main laut maneh. Allah teh mana di mana itu? Mata waspada. Kalau ada lambang ikan, ulah gagapah bahasa Jermannya. Kenapa? Itu peringatan dari Maha Guru. Opat hirup bisi jika lalu pagiling gisikeun Allah, hirupku Allah dibere sagala rupa tapi teu ngarasa jeung Allah. Mau bedaran aja tahu. Saha? Oh, ngaku eta. Pan kan lauk ke pelon, eta lauk sae mah kagungan apa? Belangkung sakiran eta kan. Lambang ikan itu luar biasa. Nabi Musa ketika berguru kepada Khidir, bahkan beliau itu nabi dipaksa oleh Allah untuk berguru kepada Nabi Khidir. Musa gengsi. Aing masa pangpinterna, asa pangpinterna. Akhirnya mau beri Nabi Khidir. Terakhir kata Nabi Khidir, pek beri aing, tapi teangan aya lambang. Nu dibere lambangna naon? Lambang laut. Tidak Nabi Khidir, awas. Apalagi tuh yang ada di sana. Tuh. Halo. Iwak teluk mata siji. Wah, itu lebih luar biasa lagi. Sebetulnya kalau orang nyari mursyid, ningali we nu eta, tanya. Nah, hirup kok kemursidan itu lihat, tapi itu ada tandanya. Tandanya kemursidan karena hirup itu lihat hanya ada 3 di dalam tarekat. Beda dengan kekhalifahan. Mun kekhalifahan mah opat, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Asup karena tarekat. Punten nu hiji pasti tereliminir. Maka kita tarekat mangan 3. Abu Bakar, Umar, Ali. Mana tarekat Utsman? Kalau tuh tinggal ingat cokrak tuh di luhur. Itu silsilah papai eta. Mata di dieu teh lain pulau guru eta lobanya bahasa Arabna lain sia. Dumpat deka dinya ieu lautnya. Ari itu nah laut teh ngan 3 ari matana ngan hiji. Allahu Akbar. Itu semua adalah tanda-tanda untuk ma'rifat. Amin ya rabbal alamin. Jelas? Jadi yang disebut ma'rifat sebagai makom, kepekaan rasa untuk merasa bahwa Allah itu lebih dekat daripada urat yang ada di lehermu. Karena saking dekatnya sampai tidak bisa diindra oleh indra lahir. Lagi isep ke beget sopak awak plat rumahnya kan tinggal di kasetnya juga dia. Dah jauh loh. Sokanya pun tengah banget dan gini dia. Kira-kira buku ketinggalan, oh ada ketinggalan. Allah lebih dekat daripada itu. Wajar tidak bisa diindra oleh mana. Kalau begitu diindranya oleh apa? Oleh rasa. Oleh rasa. Makanya olah rasa, ngaji rasa. Nu teu ngaji rasa, maka manehna teu gablek rara. Halo? Gablek rasa. Rasa naon? Halo? Halo? Rasa nundutan deui wae. Rasa. Bagaimana cara mengasah rasa? Harus ke pusat rasa. Pusat rasa di mana? Pusat rasa adanya di dalam diri manusia. Maka masuklah ke dalam dirimu.
karena curug itu lari ke dalam dirimu gitu, bisa masuklah ke dalam dirimu. Walaupun ibu-ibu kukurumu ya hantar arek naon, arek olehan rasa cilaka. Halo halo, itu saya Junaidi Al-Jawari. Awas. Waktu itu pernah saya katakan, maka modalnya untuk kita bisa mengolah rasa harus punya kendaraan untuk masuk ke dalam diri kita. Maka kita sudah ditalkin, itu modal. Awas ulah modal tegas ditalkin, di modal sendiri diberi modal, jadi modal. Jamaah rahimakumullah, ketika kita ditalkin maka itu sudah ada modal. Kumaha mun boga salaki can ditalkin, pan waktu itu sudah saya bilang teu kudu disunatan deui, bawa ka dieu sinata atau disunatan deui bawa kuliah ngajuru. Da tadi ge punten ku pagrasa dokter suhud ditaruh si ibunya angka bapak, jawabannya nya tanya nya angka naonana sia. Dalam udah 2 tahun setengah maturing itu mah golongan XXXL. Kalau 2 tahun setengah so kajian teuing ka Cikoneng asal balanya di warung, kajian teuing gablek salaki goreng asal 2 tahun setengah ngacu judulnya daripada beli kaset tapi ban motor na pintu, daripada gablek salaki kaset tapi nu dina jero kolorna kitu, yang penting rasa nyambung gitu ya. Tak perlu disenang deui umur mah dia talkin sakali talkin temen tuh 2 kali 3 kali dan seterusnya terus. Maka dengan talkin ini kita sudah diberi modal, itulah makrifat awal. Kenapa? Suka ada ikhwan yang salah kaprah, ini harus diluruskan, Syekh. Karena setelah ditalkin merasa sudah selesai. Geus ditalkin, geus marifat, geus urusan saya geus dibereskeun ku Abah, teu kudu soleh-soleh teu indah ya Abah. Mata tepekeun ka aya oge talkin jeung ikhwan melegu oge diteulekeun ka Abah jadi pandeuleuhan. Mikir sia. Jadi dengan ma'rifat yang mana itu? Itulah ma'rifat sebagai makom dasarnya hadis Rasulullah. Al-ma'rifatu asasi. Ma'rifat adalah modalku kata Rasul. Ditalkin ma'rifat berarti diberi modal. Kalau diberi modal minimal golangkeun atuh tong box. Minimal dengan modal itu hutang kalian yang terbesar kepada Allah lunas. Boga hutang enggak? Enggak. Boga? Gaduh? Beda kicuk nah. Lain hutang duit unggul, hutang duit masa panjang hidup bisa kene dibayar. Hutang yang terbesar adalah begitu kita akhir balik, hutang yang terbesar kita adalah bagaimana kita itu wajib mengenal Allah. Begitu kita lahir ke dunia, begitu kita akhir balik, awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqoni. Kewajiban yang pertama, hutang terbesar kalian ketika lahir ke dunia, ma'rifat kepada Allah. Ma'rifat hutang terbesar. Moal bisa kebayar, lamun naon teu diberi modal, kusaha tah ku pagrasa Abah, itu ma'rifat yang pertama. Kakara we di dinya mah awwaluddini ma'rifat hiji tah. Oh, itu Pak Ustaz. Cumun. Kalau ma'rifat sebagai modal, belum setarnya itu kita harus dari mana? Ngamimitianana eta ma'rifat di mana? Ngamimitianana ma'rifat hiji berdasarkan hadis syariat iddah binafsik summa ta'ulu hadis sahih. Mulai dari dirimu sendiri baru ke sekitar dan keluargamu. Kenapa? Apa tadi? Untuk mengasah kepekaan rasa rohani jangan keluar dari diri. Kenapa? Harus menyelam ke dalam diri. Berarti ma'rifat sebagai makom dimulai dari ma'rifat mengetahui tentang rahasia jati di diri.
Yang kedua, dasarnya adalah man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Wayahna yang mana jero ya saeutik ngajina. Tong nonton di sepeda hijau kan. Halo. Ini harus diketahui oleh para ikhwan semua. Jangan kaget kalau keterangan yang tadi man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu oleh para ahli hadis itu dibedakan. Bahkan itu dianggap hadis palsu. Kenapa bisa begitu? Karena para ahli hadis itu ilmunya, mohon maaf, kita ngomong akademik sedikit, artifisial, pamerasa. Artifisial itu apa? Artifisial itu positivistik, kudu aya wae bukti. Selain ada evidence dan bukti, maka harus ada saksi. Siapakah itu yang meriwayatkan? Ada yang meriwayatkan, ngariwayatkeun oge gelo dari aku, maka kata. Kalau bandingan liman arafah nafsahu faqad arafa rabbahu ditehanan di korehan dimimiti kitab hadis sahih tapi ketika kita musnad teu kapani mata cek ahli hadis cek eta kata ini hadis maudhu, ini hadis palsu, ini hadis palsu. Kumaha dengan cara ngajawabna? Akeun wae eta memang ilmu hadis mah kitu. Makanya nanti kita akan melihat selidik punya selidik, dari hasil riset ditemukan ternyata man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu adalah kawal seorang imam yang namanya Yahya bin Mu'ad ar-Razi. Siapa Yahya bin Mu'ad ar-Razi? Dia adalah seorang sufi, dan karena kesufiannya diangkat oleh Allah sampai kepada derajat kewalian. Sampai kepada derajat kewalian beliau adalah kasyaf. Karena kasyafnya beliau, maka setiap kata-katanya setajam kata-kata Rasulullah. Siapa yang mengatakan begitu? Syekh Zainal Arifin? Lain. Sah Imam Nawawi yang mengatakan begitu. Siapa lagi? Imam Suyuti yang mengatakan bahwa Yahya bin Mu'ad ar-Razi itu adalah seorang wali di zaman. Meskipun ini belum diakui oleh para ahli hadis, karena masih sanksi. Benar nggak ini kata-kata Nabi? Karena di dalam kitab-kitab tadi nggak ditemukan. Akhirnya baru dikelirkan oleh siapa? Oleh salah seorang ulama, Ibnu Arabi. Ibnu Arabi itu adalah seorang pakar hadis. Tetapi kemudian beliau penasaran karena beliau sering berinteraksi dengan ahli sufi. Kata-kata sufi ini dahsyat, akhirnya beliau belajar tasawuf. Dari belajar tasawufnya ini luar biasa. Beliau juga kasyaf, beliau juga sampai kepada tahap wali. Karena kasyaf sampai kepada tahap wali, maka beliau sering ru'yah shadiqah, sering ketemu dengan Rasulullah. Pada saat dia ketemu dengan Rasulullah, disitulah di mimpi ru'yah shadiqah itu beliau tanya, ya Rasulullah, aku ini lagi kesemprem, ada kata-kata yang ini bukan hadismu. Aku cari di sini nggak ada. Ini benar nggak ada kata-katamu. Jawab Rasulullah, tidak. Ibnu Arabi, itu adalah kata-kataku, kata Rasul. Kaget. Siapa? Maka saking kagetnya, kencang cerita, kencang menyeritakan. Tong serius tuh, Pak. Maklum. Bangun dia dalam keadaan kaget dan malu karena beliau sendiri pernah mengatakan bahwa kadzab ini bukan hadis, tapi setelah mimpi ru'yah shadiqah itu dia itu yakin bahwa ini adalah kata-kata Rasul. Bapak masih ingat ketika saya di khidmah ilmiah keberapa, metode sufi itu dalam menyelami kebenaran itu ada 4, berbeda dengan ahli syariah. Metode nuka opat eta baru dipakai. Akhirnya beliau meyakini hanya ketika diungkapkan kepada para ahli hadis agar dipercaya. Itu sebab maka hadis-hadis seperti ini disimpan di dalam bab fatwa. Pada generasi berikutnya murudu apa? Ahli hadis belajar tasawuf, ahli tasawuf belajar hadis. Nah, supaya saya juga tadi cek ahli tasawuf ya hadis, cek ahli hadis lain siapa katamu gitu kan. Akhirnya ada generasi berikutnya yang saling belajar. Itulah yang disebut sufi muhadditsin. Siapa pelopornya? Yang tadi Ibnu Arabi. Siapa lagi? Imam Malik, gurunya Imam Syafi'i. Siapa lagi? Ada yang luar biasa adalah Imam Al-Murtadha. Itu puncak. Dia ahli hadis dan juga luar biasa beliau belajar sufi. Bahkan ada murid
sufi terkenal, legendaris. Siapakah itu? Pengarang hikam siapa? Ibnu Atha. Dia punya murid ahli hadis, dan itu jadi sufi yang luar biasa. Siapa? As-Sufi. As-Sufi itu telem-telem diajarkan langsung kepada yang mengajar hikam. Maka dari sejak itu muncul kitab-kitab. Siapa? Banyak. Ibnu Qayyim al-Jauzi, Al-Ghazali, itu kitab-kitab legendaris. Nah, hadis-hadisnya itu didapat dengan cara yang seperti itu. Balik dari dan tadi Pak Izan, kalau begitu, kalau sekarang tidak binafsi man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, berarti makrifat sebagai makom kita harus menelisik diri sendiri dulu. Mantakan punten ulah wakal loba ngahaleung lamun can apal kana sajatina urang, ulah loba ngahariring lamun can apal kana sajatina kuring. Sabab haleuang lain urang hariring lain nu kuring, haleuang sorak nu maha wenang hariring sorak nu maha wening, nu ngancik dina diri nu sumaramah dina bayar nu ngacengtul dina kalbu nu ngajeng-jeng dina angan-angan, teu jauh teu deukeut da jauh jeung deukeut gaduh matana. Kusabab kitu lamun arek makrifat diri nu jauh geura deuketan, nu deukeut geura deuheusan, cirina satangtung diri, rubakna saluas awak, geura tanya aya naon aya saha dina diri, eta hakikat makrifat kana diri. Update status. Halo, emang aya naon dina diri? Nah, jawabannya jelas. Apa itu? Hadis qudsi. Masih ingat khidmah ilmiah saya pertama di sini? Ketika waktu itu saya bingung, saya harus ngebahas apa karena di sini ahli ilmu semua. Cek si kuring mah lain guru adam mah. Itu kata hadis qudsi. Oh, diri itu sehebat itu sehingga Maha Guru mengatakan jangan pengingali ka luhur pengingali ka atas, dalam mengajar diri lamun hayang rasa. Kenapa? Ada jawabannya. Apa itu? Hadis qudsi. Banaitu fi jawfi ibni Adam qasron wa fil qasri sadron wa fi sadri qalban wa fil qalbi fuadan wa fil fuadi salofan wa fi salofi luban wa fi lubi sirran wa fi siri anak. Allah. Jadi lamun urang aya makrifat kana diri nambet kudu ngoreh rahasia diri. Sabab kata Allah, aku bangun istanaku di dalam tubuh setiap anak Adam, itu ada istana. Lamun kita tuh aja urang kudu asup kana istana eta atuh sumur. Di mana ajengan eta istana? Ayahna di mana ajengan eta istana? Mun jauh rek dijuk-juk buka ngarak kita. Leur belaan kunang itu, kue belaan kunang dapat. Arek naon ieu? Di mana aya eta istana? Jawabanana dina nu kadua. Banaitu fi jawfi ibni Adam qasran wa fil qasri sadran. Istana itu gerbangnya ada di dalam sodron. Sodron itu apa? Dada. Makanya luar biasa. Kumaha carana mungkap eta rahasia dada? Didinya guru agung urang kalawan dicebarkeun ku pangarsa Maha Guru Agung ngarang kitab Miftahus Sudur. Dikira roti tawar jadi rada gawat lah melihat sama rezeki Pak. Nah rezeki itu bisa dikodok, kuasa mah bisa dikodok, itu masalah. Halo mata tiga nama baru batal teh gitu Kang balik ke dia. Nah orang tuh setelah ilmi pahala mah geus loba. Nah orang nyimpang yuk ke mana? Ke warung barangkali siapa yang puasa. Puasa mah bisa dikodok, rezeki mah bisa dikodok, cek pikir-pikir loh balik di dia kayak pempanderina aing teangan di warung Tegal biasanya beungeutna teh katingali sukuna rada panggih apa cek urangnya tapi lem cemene di dinya kalau kalian masalah hak rasa sehingga orang rahasiana di dinya asup ka dinya mimitina di mana, tuntungnya di mana? Baca kitabnya tahu sudur, sok balik di dia. Buka
juz 1 pasal 3 al-faslus salis nerangkan tentang al-bayan baina talqin wal ahdi. Papai teruskan itu nah pakai kaca pembesar lagi itu bisi ieu manu awal intinya rahasia tak hari para wakil talqin mah geus kaliwat maksudna bohong oh banyak kaliwat bohong paling kaliwat cari dia apa sesuatu bibayani talqin wal ahdi terus papai engke muka panggil gitu oke muka panggil sampai itu kitab sakti luar biasa. Tahun 91 saya diberi itu oleh pengerasa Abano dengan buku kecil yang kuning. Jadi bahwa lama mau etak kitab suci nanti serba bakti ya kayak kita pengerasa yang kakak ya akunkan itu pada bikin kan kira unsur 80 soal peniji oh lamun geus beres mata lamun ngaji geus geus engke lamun aya hadis qudsi disadana kieu ana indal munkasirati qulubuhum aku bersama orang-orang yang munkasir qulubuhum. Masya Allah saya membawa kitab yang sering banyak dihina orang itu mohon maaf karena tipis bila muka kiai kita disebut ahik lamun kanal dia membawa kitab eta saeutik entong ini dia menurut saya dia mana berlegan aja nanggung dihina nah cina kalau ngomong kita begitu cek kita ningali kanal mana ada mau dijengkalan ternyata kita salipati buktinya saya ingin menerjemahkan munkasir roti qulubuhum itu apa humnya itu kembalinya kemana kajelma tahu karena kulub punten bah teman jawaban di mana tuh apa di Banten begitu enggak tungtung Madura. Saya hanya menemukan satu ulama yang sampai sekarang saya cari bekas penjelasannya wallahualam itu tidak ada dan itu masih di sini di sekitar Jawa Barat. Di mana? Wali Kerajaan. Apa? Kata beliau kaset qalbul mukminin baitullah berarti lamun hayang kapanggih jeung anu boga baitullah asup ka dinya ai baitullah rahasiana dina kulub pan qalbul mukminin baitullah ngan didinya kulubuhum teh rata-rata ulama syariat menterjemahkeun balik deui tobir hate ka jelema lain kaset. Jadi lamun urang bisa munkasir itu memecahkan teka-teki tentang kulub si orang kulub teh teu nyarangan loba di jero teh nyeta ya istana eta si orang hanya menemukan satu ulama dan kembali saya menemukan itu di sini. Siapa yang membawa? Tuh saya Junaidi Al-Bahari. Masya Allah luar biasa. Berarti rahasianya di situ. Nah, ketika kita masuk dari situ, mappingnya awalnya dari mana, terus ke mana, tina latifah mana, didinya aya naon, kapanggih jeung saha, herder naon, numaturan saha, engke kapanggih. Herder teh naon? Nafsu. Itu karena saha, aya latifah. Mata si nafsu jeung si latifah ngaranna awewe hungkul sok amaro lawama sawiyah saudah teu asup sia kaditu teh ditu karena aya latifah so latifah naon latifatul qalbi latifah naon latifatul ruhi eta patukang-tukang tah jeung si nafsu saha nafsu nu kamari teh nu sok ngenap-ngenap hanapeun susu tuh yang nyebut susu bulan puasa aja eta nafsu tewak keluar si eta herderna di mana geus ditewak taklukkeun ke manehna bakal jadi herder urang da manehna teh kudu ngabdi ka urang ieu mati balik urang nu nurut ka manehna kumaha ieu teh halo oh keur dikir hobi tinggal dengekeun sorangan halo papai kadinya kapan anu tenan aya dina eta dina kitab Miftahus kumaha jeung mimitina engke deui we nu penting aya nama mimitina teh di dinya papai ajengan lamun mapai urang teh naon ngaranna isra sia nu kitu teh kumaha lempangan di peuting teu peuting ge poekan naon maneh halo
syaratna penting pada poe mata kudu be ngan kade ulah kabablasan ya tadi di mana engke Isra bakal kapangi di mana titik mi'rajna mata Isra mah syariat bisa jadi kan sekali mi'raj itu hakikat dipisahkan maka mi'raj itu bisa berkali-kali Allahu Akbar sok atuh takbir Allah so dibolehkeun cek apa ge si Asep mah tukang dagang beas mana cek tiba di mana dosen si Asep mah tukang ngabejer beas oh berarti abdi tukang beas bae lah bapak ieu miraj sampai asal atuh dalanjul mau ini ajengan atuh ngomong miraj kata Rasulullah make buruk atuh emang tuh apa teh dibere buruk masa halo dibere buruk apakah itu kendaraan untuk kalian itu sampai kepada hadirat ilahi sampai ada dua jerawan ilmuna kahiji wusul nu kadua cek Quran liko para ulama arif billah membedakan antara wusul dan liko untuk wusul semua diwusulkan untuk liko itu urusan pribadi antara kamu dengan Tuhanmu Jibril saja tidak berani mengikuti itu sampai di situ Muhammad Anda lanjutkan liko sendiri dengan Tuhanmu amin ya Rabbal kami ada musuh kalau bang liko nah iya itu udah ada jalan kumanto dengan caranya supaya liko musuh itu dijamin kumanto dulu ada jerong siasa tiga faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal wala yusrik itu amunisinya kendaraan sudah diberi apa kendaraannya pikir jahat dan pikir ofi itu adalah burukmu itu kendaraanmu sehebat-hebatnya kendaraan tapi bensinan jalanlah halo di mana nggak di bensinan eta kendaraan nggak banyak tapi karena derajat jadi bensinnya apa amal soleh paingan burukna teu maju-maju sing goreng geuweur bensinna naon amal soleh paingan masjid teu anggeus kanyahoan sih ayeuna sing goreng teh teu malirah teu laliko nu aya teh leko halo ari amal soleh aya dua panjelasin di nyawa ge faman kana yarjuli qarabihi falyamal hiji nu kadua syarat wala yusrik bi ibadati rabbih ahada nah cenah dibedakeun antara amal soleh jeung ulah musyrik sabab aya amal soleh nu sok katumpangan musyrik mata amal soleh aya dua hiji amal soleh lamun dijieun eta bebas tina musyrik ikhlas hukumna maka eta naik ka luhur ngan eta amal soleh dipariksa ku malaikat aya tapi aya amal soleh ada lamun eta amal soleh dipigawe balanyang naik ka luhur sabab aya urokna punten begitu eta naik ka luhur malaikat saja tidak berani untuk memeriksa amal soleh. Apakah itu? Jawabannya Quran surat Fatir ayat 10. Ilaihi yas'adul kalimut thayyibu wal amalu sholih yarfa'uhu. Ternyata amal soleh itu ada dua, kendaraannya jelas apa? Kalimah thayyib. Kalimah thayyibah itu adalah yas'udu bukan yarfa'u. Mana amal soleh anu yarfa'u? Nu tadi teh ya nu sok katumpangan kene ku musyrik. Naon tah? Riya, sum'ah, takabur, merek tajil sebarang 5 bungkus kasar ka tukang gojek kala foto lah upload alhamdulillah 5 karung tajil lain 5 karung 5 kantong plastik beak sih karena udah ria tuh mau sering
ilaihi yas'adul kalimut thayyibu, membumbung langsung ke hadirat ilahi. Apakah itu kalimah thayyibah? Apa itu kalimah thayyibah? La ilaha illallah. Kalau membumbung berarti kendaraan. Dalam konteks itu Maha Guru mengatakan bahwa ku abah diberi ke dalam ti pantong eta tapi genka sidratul muntaha, ku abah diberi naon tah kendaraan naon tah dikir jahat jeung dikir hopi kendaraan itu mah buruk ngan kendaraan kudu di lamun di bensinan kakaraja bensinan ku amal soleh eta amal anu maka insya Allah lebih tapi katinya insya Allah masjid Baitul Asror pasti mawarira jamin ya Allah gitu. Jelas lebih doi bisa gagal paham ajengan lamun gitu mah atuh maripatnya mimitina geuning ngabuka anu dina dada heuh mata dina sunnah aya terus kita keperasa ingkang raka wajana dan ahli sunnah ayat yang disebut nada pan dina durebi pasol jadi namanya daminatilah mimitina tinada eta marifat. Nah kita minta wisudur kayak gitu ngaji jangan anggus datang TKI mah neng ka dieu anggus ngaji di mana di sana rasa geuning marifat dina diri teh aya dina awak urang nang mimitina tina dada ini dadaku mana dadamu akhirnya ada pemajikan di korean arek marifat atuh nu kitu mah kapan nih tungtungna wirid ya kali ya katipu deui wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.